Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura n Kabylie News Télévision. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen ass-akini n wass n 7 mayu 2022, attan d 9, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, ass-agi d ass n ssebt, bien sûr, anda ad d-nawi isallen ineggura yeɛnan ddabex uḍar, ladɣa ddabex uḍar, ladɣa la JSK, surtout la JSK, ad d-nawi surtout ɣef les réactions n wayen i d, mbeɛd imi d-tella temlilit n yiḍelli, anda tfuk akken teẓram ulac ar ulac gar la JSK akked CRB daki deg unnar umenzu n novembre. Acu ɣef akka? Ad npozi les questions i yiman-nneɣ, ad npozi i kunwi, acu ɣef akka la JSK, acḥal ayakini tura, ulac un bon résultat, des matchs nuls di Wehran, match nul dakini contre CRB, lexsara dakini, yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Cclef. Acu d acu yeǧǧan akka tarbaɛt n la JSK ur trebbeḥ ara tineggura-yagi? Niqal tebda tessefraḥ-aɣ acḥal ayakini s les résultats i d-tewwi, ladɣa di Relizane, rebɛa yiswiyen ar yiwen, tewwi-d un bon résultat di Celɣum Lɛid, tlata yiswiyen ɣer yiwen, trebḥ-d di Biskra yiwen yiswi ɣer ulac. Acu yeǧǧan timliliyin tineggura? Ça ne va pas, timlilit n l'USMA dakini yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Celɣum Lɛid, akken i d-nniɣ, d ṣṣeḥ terbeḥ-d Relizane, umbeɛd deg mi texṣer timlilit-ines dakini zdat n Cclef, attan lḥala n la JSK, ur nefhim ara d acu yeǧǧan akkagi tarbaɛt akini n la JSK tettḍeggiɛ les occasions bac ad teṭṭef au moins amkan wis sin neɣ amkan wis tlata, tilɣuɣa deffir n CRB, tḍegger des occasions daki deg unnar-is. D acu d ssebba-s? Est-ce que d annar umenzu n novembre? Amek akka annar umenzu n novembre ur txeddem ara de bons résultats deg-s? I lweqt ideg yuɣal-d le public s waṭas, normalement yettencouragi tarbaɛt. Lweqt ideg tarbaɛt neɣ la société neɣ la JSK akkit, yuɣal-d l'intérêt ɣur-s, imi les sponsors ttemsazzalen bac, neɣ ttemdeggaren, ad d-nini ttemdeggaren bac akkenni ad sponsorizin la JSK. Donc, yekcem-d udrim, neɣ ad d-yekcem, au moins, il y a promesse, imahat, xas ur neẓra ara les détails akkit ɣef wayen i d-ikecmen wara d-ikecmen, mi neẓra, imi ara nwali déjà di la tenue n la JSK, acḥal les sponsors i tɛelleq ɣef uɛrur-is. Donc, lḥala, normalement, sur les plans akini, kulci itteddu akken iwata. Ay acu ara d-nini? Ad d-nini tamezwarut ad nexẓer, bien sûr, wid teɛna temsalt s waṭas, wid teɛna temsalt, bien sûr, d aselway n la JSK, i d-yewwin awal zdat ineɣmasen iḍelli imi tfuk temlilit akked Ɛmara Swayeḥ, nenna-yas imahat ad sen-id-nsel d acu i d-nnan, pratiquement ad d-nawi le son n wayen i d-nnan di zdat tɣamsa. Ad nsel, ma tebɣam, tamezwarut, le technique, Ɛmara Swayeḥ, d acu i d-yenna iḍelli mbeɛd timlilit akini, yehder-d ɣef la déception, yewwi-d kra n wawal diɣenni, yenna-yak xas nerbeḥ, mazal les matchs ar zdat, imahat ad nexṣer, imahat akka, imahat, est-ce que c'est d acu i twalam deg wayakini? Tzemrem mbeɛd ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, anda ad d-tinim ṛṛay-nwen. Ad tt-id-nsel i Ɛmara Swayeḥ, neɣ Ɛmar Swayeḥ, kul yiwen amek i s-isemma, ad s-nsel d acu i d-yenna, xas ṣṣut ur d-yeffiɣ ara mliḥ, d ṣṣut akken i t-id-tefka la page Facebook n la JSK. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna Ɛmara Swayeḥ, slewt-as-id. Monsieur Mamer, la zone de finition, sur la qualité des centres, les choix ou même l'audace pour cadrer ou concrétiser les quelques occasions qui sont apparues. Bien sûr, cadrer avec la présence du public, avec l'importance du résultat, vu le faux pas qu'on a fait contre Chlef, donc c'est un peu lourd sur les jambes, on doit réagir coûte que coûte. Avec معناها le concours des circonstances, معناها les changements internes, avec la dernière blessure معناها نتاع بن ساحة, alors qu'on a épuisé معناها les changements internes sur le plan offensif. On va jouer nos chances jusqu'au bout, معناها on ne sait pas معناها les résultats اللي موجودين, donc on va faire avec et on joue معناها nos chances jusqu'au bout et on va نشوفوا شنو اللي باش تعطي معناها. Bon, c'est sûr معناها les matchs ماهمش يكونوا معناتها رزان علينا كيما الماتش نتاع اليوم، parce que كيما قلت on revient d'un échec، معناها je ne parle pas معناها du MCO, mais je parle معناها du match de Chlef. En plus, on a un autre échec contre l'FCA. Donc c'est un peu lourd sur les jambes des joueurs, sur le mental, on a géré ça. Ils ont fait, معناها on a fait de notre mieux pour concrétiser. Malheureusement, on n'a pas معناها réussi. La fin du match a été difficile معناها pour nous, vu كيما قلت les changements, les perturbations معناها في les changements نتاعنا. Grosso modo, bon, je suis pas, je suis satisfait, mais هذاك هو contre deux grandes équipes, عندنا nos chances, ils ont leurs chances معناها في le championnat. Donc on va faire avec, on a d'autres matchs معناها à disputer, ça reste encore يعني six matchs où tout est possible. Le changement, ça a été معناها, le match ça a été معناها équilibré. L'entame de la deuxième mi-temps, ils ont pris le dessus au milieu de terrain. On a trouvé des difficultés vu il y a des trucs de placement. Il y a des trucs de placement sur le terrain qui n'ont pas fonctionné correctement. C'est pour ça qu'ils ont trouvé plus d'espace. Et c'est ce qui manquait معناها à l'équipe sur le plan la rigueur معناها tactique défensive. D'ailleurs, dans presque tout le football معناها algérien, il y a cette carence معناها sur le plan offensif. Il y a de la technique, il y a des mouvements, il y a des techniques qui peuvent réussir. Ça reste ce côté-là, là, qu'on est en train de travailler et tout. On trouve quelque part la difficulté sur les grands matchs parce qu'il faut beaucoup, beaucoup de rigueur et beaucoup de placement. يعني المتر بحساب. Donc, si معناها le placement نتاعي ما يكونش bien orienté, il n'y a pas bonne couverture, et cetera. Donc facilement les ballons dans les intervalles. Donc c'est ça ce qui nous a manqué en deuxième mi-temps. Là, on pensait, يعني on est paresseux plus ou moins sur le plan défensif, mais on s'investit quand on a le ballon. Et même chose, même si on a gagné ce match, ça ne va pas s'arrêter là. On n'est pas, معناها, on n'a pas acquis la deuxième place. Même si on a, يعني, si on a réussi à gagner aujourd'hui. Et si on perd les autres matchs. Donc, ce qui est certain, c'est que on doit persévérer, on doit continuer, ne pas baisser les bras, même si on a gagné le match. Donc on est censé باش نعملوا de bons résultats في الماتش الجايين، que ce soit n'importe quel résultat. نحاولوا باش نمشيو jusqu'au bout، نلعبوا على les chances تاعنا حتى الاخر، que ce soit en déplacement ولا à domicile. والله غاضب، يعني حق معناها من حقوقه الشيء هذا. انا اللي نشوف كونه لازمنا نقفوا مع l'équipe jusqu'au bout. وفي الاخر بكل يعني l'administration اللي تعمل l'évaluation تاعها، معناها il faut toujours معناها soutenir l'équipe, on fait de notre mieux de faire de bons résultats. ما نتصورش que les joueurs ne peuvent pas gagner, ما نتصورش que le staff ne peut pas gagner. Et هذيك هي la loi du football. Après tout, on n'a pas joué contre une équipe معناها quelconque, il y a des équipes معناها qui ont de la qualité, peut-être match 9 on n'était pas معناها présent كيف ما يلزم الماتش هذاك، et cetera وكذا. Il faut respecter معناها les équipes اللي نلعبوا ضدهم، on fait de notre mieux pour avancer, c'est tout. Voilà, teslam i Ɛmara Swayeḥ, donc i d-yewwin awal mbeɛd mi timlilit tfuk ulac ar ulac gar la JSK akked CRB. Yenna-d, grosso modo, d acu i d-yenna? Yenna-yak nekkni mazal ad nurar jusqu'au bout, yenna-d nekkni on a fait de notre mieux, nexdem ayen mi nezmer. Yenna-d diɣen mazal ar zdat, tout est possible. Yenna-d yani xas nerbeḥ, xas nerbeḥ, ur neḍmin ara belli timliliyin i d-iteddun ad tent-nerbeḥ. Donc il faut jouer le jeu, voilà, yebɣa ad d-yini belli xas akka yexdem match nul dakini, mazal l'espoir ar zdat bac la JSK ad taẓ ar zdat, imahat, pourquoi pas, imahat ad teṭṭef mbeɛd au moins amkan di le podium. Voilà d acu i d-yenna Ɛmara Ṣwiḥ. Globalement, ṣṣut ur d-iban ara mliḥ complètement. Ad nsel tura, bien sûr, Yazid Yarican, Yazid Yarican, aselway n la JSK, akken teẓram, yewwi-d awal ula d netta zdat ineɣmasen. D acu i d-yenna? Ṣṣut il est meilleur d Yazid Yarican, akken t-id-tewwi la page Facebook n la JSK. Ad nsel i ṣṣut-is d acu i d-yenna Yazid Yarican, mbeɛd imi d-tella, mi tfuk temlilit akkin ulac ar ulac gar la JSK akked CRB. Ad nsel i Yazid Yarican, aselway n terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, aselway-as-id. فيما يخص المقابلة تاع اليوم والجمهور الغاضب هذايا، نظن باللي المقابلة تاع اليوم ما يخفالكمش باللي لعبناها مع فريق اسمه شباب بلوزداد، فريق اللي راه يدومين le championnat national pendant 3 années. الفريق هذا اللي فاز علينا العام اللي فات aller-retour. Cette année فزنا عليه بملعب 20 اوت، واليوم تعادلنا معاه. On est toujours en deuxième place. Je pense, à mon avis, c'est pas une catastrophe. ما كاش اللي ما يحبش يربح المقابلة هذه. Donc, on a fait tout pour gagner، الله غالب ما جاتش. Mais on est toujours deuxième au classement. ومازالنا نسعاو باش إن شاء الله on déclenche en fin d'année une place au podium. Mais ما يخفالكمش ثاني بلي la venue تاعنا حنايا جات dans des circonstances و dans des conditions اللي الجميع كاع يعلمها. Les obstacles اللي راهم كاينين jusqu'à présent. Le recrutement اللي كان الله غالب ندار. Donc on n'avait pas tout le temps باش شغل نبريباريو une équipe نتاع كيما حبيناها حنا. On avait trois recrutements في الميركاتو اللي je pense ثاني à mon avis انايا باللي درنا des trois joueurs اللي ils ont apporté le plus. Et en fin d'année نديرو le bilan تاعنا ان شاء الله. ونقول les supporters تاع la JSK باللي le club راهو بخير، il faut pas s'affoler. وهذه هي. Par rapport ثاني نقدر نقول لكم باللي les joueurs actuellement راهم خالصين في le cinquième mois تاعهم، les primes راهم داين كاع les primes تاعهم، قال لهم cinq primes اللي مازال ما توشوهمش، ال personnel خالص، les staffs خالصين، des dettes اللي كنا نتخبطوا فيها من quelques fournisseurs on les a payés، la dette تاع CRL في الميركاتو هدايا on a payé. Je pense à mon avis بنادم ما لازمش au bout de 6 mois ولا 8 mois لازم تولي، هذه هي. Le football est fait ainsi، الله غالب. Donc حنايا بنادم يخمم باش هاد l'équipe ما يكسرهاش، باش هاد l'équipe en fin de saison يدير une bonne préparation avec un bon recrutement اللي يشرف هاد الفريق. Mais بنادم واش يقدر يدير كي يجي ويلقى الفريق خلاص avec des licences، 28 licences déjà خلاص كانوا ندارو. On était obligé de libérer quelques joueurs pour pouvoir recruter. Donc ماشي حاجة قال اللي راهي في يدنا واللي حكمنا الفريق العام الماضي وكان عندنا الوقت في ال recrutement الاخر. اليوم من حقهم يحاسبوني، mais à mon avis شغل il faut pas s'affoler. نستناو la fin de saison، on essaie ان شاء الله d'arracher هاد la deuxième place باذن الله ما تروحلناش jusqu'à la fin de saison، ونديروا ال bilan تاعنا ومن بعد en fin de saison فيها خير. Je pense انا que l'équipe elle a un problème à domicile. Déjà par rapport le terrain, par rapport, je ne sais pas, ils ont peut-être un complexe à domicile. تشوفوا l'équipe, elle joue à l'extérieur, elle joue mieux qu'à domicile. Même moi, personnellement, j'arrive pas à comprendre le problème, il se pose tout à domicile. Et donc, les joueurs, ben, ils se sont donnés à fond, donc ما نقدروش نهضروا على les joueurs parce que les joueurs كيما اليوم داروا un faux pas, ils ont gagné des matchs تاني à domicile, ils ont gagné des matchs à l'extérieur. On a parlé, en fin de saison, إن شاء الله, on va faire le point. Il y a des joueurs vraiment les ما نقدرش دوك نهضر على les joueurs. En fin de saison, vous allez Vous allez voir. Voilà, teslam-as-id i Yazid Yarican d acu i d-yenna, aṭas n leḥwayeǧ i d-yenna lḥaqiqa. Yenna-d tamezwarut, c'est pas une catastrophe, imi yexdem match nul gar la JSK akked CRB. Yenna-d mazal la JSK teṭṭef bac ad tawi amkan le podium, amkan-is di le podium, yenna-d jusqu'à ad nexdem lmeǧhud-nneɣ bac ad nili d wis sin, donc la deuxième place. Yenna-d ayen yeɛnan nniḍen, bien sûr, lexlaṣ n les joueurs, yenna-d ttwaxelṣen 5 waguren, wwin les primes, yenna-d nxelleṣ diɣen i ṭṭlabat, tarbaɛt n la JSK, tid n la CRL. Lmuhim, yefka-d udem lɛali ɣef la gestion n la JSK, ɛla ḥsab-is, tilufa tteddunt akken iwata di la JSK. D acu, yesmeɛna-d ciṭuḥ ɣef kra n les joueurs, yebɣa ad d-yini, meɛna yenna-ak ur d-qqareɣ ara. Nḥuss-as akka yebɣa ad d-yini, iruḥ ad d-yini, taggara yeqqel deg wawal-is, yenna-ak axir ur d-heddreɣ ara, meḥsub ɣef les joueurs, umbeɛd ad nexdem le bilan à la fin de l'année, dinna ad d-ibin amek ara qablen tilufa-yakini. Donc, voilà d acu i d-yellan les réactions principales i yeɛnan tarbaɛt n la JSK, imi texdem akkagi match nul d CRB, mbeɛd imi texdem match nul di Wehran, mbeɛd imi texdem diɣen i texṣer zdat n Cclef yiwen yiswi ɣer ulac, yewwi-d awal ɣef le terrain, le terrain dakini n unnar umenzu n novembre, yenna-d diɣen même les joueurs sɛan am akkenni un complexe neɣ ɣef imi ara tturaren dakini. Ilaq ad d-libirin, amek ara d-libirin, d ayen imahat ara xeẓren yimḍebbren n la JSK ar zdat. Neẓra kan, umbeɛd, ass-akini ɣef lewhi n 9, ɣef lewhi n 9, yeffeɣ-d quand même un communiqué n la JSK, cwiya fort akken qqaren, akka t-id-tettwalim dakini, aselway n la JSK, Mass Ɛmer Yazid Yarican, iconvoqué-d une réunion urgente, neɣ une urgente réunion du comité directeur n la JSK, iconvoqué-d yiwen unejmuɛ s lɛejlan, di ṣṣebḥit, akken ad sqercen taluft, ad sqercen la situation, neɣ lḥala ideg tella terbaɛt n la JSK, u diɣenni bac akkenni ad d-awin, ad gezmen kra n les décisions di l'avenir n l'équipe. Donc, voilà d acu i d-yeffɣen ṣṣbeḥ-akini. Umbeɛd, mi qrib ad tili l'émission akkinna, ur nwala ara kra akka yeffeɣ-d s wudem unṣib, balak akka tura imahat yeffeɣ-d kra, mazal ad nvérifier akka ciṭuḥ, ma yella yella kra i d-yeffɣen di la réunion akkinni, ma d-yeffeɣ un communiqué, ad d-inin d acu i ttgezmen di la JSK. Ar tura akkagi ulac d acu i d-yeffɣen mbeɛd imi hedren la réunion akkinni. Xas akkenni, wakini s wudem unṣib, lmeɛna-s di la page officielle la JSK, ulac d acu i d-yeffɣen ɣef la réunion akkinni, men ɣir le communiqué akkinni i d-yennan belli xedmen une réunion urgente. Donc, d acu kan, tameddit akkinni, yeffeɣ-d yiwen uneɣmas, iwumi qqaren Kadi Nazim, tessnem-t imahat, yewwi-d yiwet n temlilit, netta akked Racid Azwaw, akken teẓram d aselway amɛiwen n la JSK, n Yazid Yarican, membre du conseil d'administration n la JSK. Yewwi-d kra n wawal, ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ quelques éléments akk i t-id-yewwi di l'entretien-agi yexdem d Racid Azwaw, Kadi Nazim. Donc, yenna-d tamezwarut, Asleɣmay Ɛmer Ṣwayeḥ yenna-d netta ad ikemmel lxedma-ines, ayma ifuk useggas-akini n waddal, lmewsem, c'est-à-dire la saison, ad yeqqim alamma tfuk la saison. Yenna-d deg unejmuɛ-agi i d-yellan, yenna-d ur nehdir ara ma yella ad t-nestixar neɣ ad t-neǧǧ. Yenna-d nebɣa ad nẓer d acu d ssebba n les résultats-yakini n diri, acuɣef i d-llan les résultats-yakini. Yenna-d, wwin-d awal ɣef le terrain, annar umenzu n novembre, d acu yenna-d, d ayen imahat i yeǧǧan imyuraren n la JSK ur uqimen ara, ur tturaren ara mliḥ deg-s. Yenna-d ilaq ad yettwaɛawed le tartan-nni, ilaq ad iɛiwed s lɛejlan. Yenna-d diɣenni, yenna-d nekkni les résultats-yakini n la JSK, nwala-ten, ils sont positifs par rapport ar wacu i tɛac terbaɛt n la JSK di la saison i iɛeddan. Yenna-d ulac wi yumnen belli imahat la JSK ad telɛeb ɣef lpudyum aseggas-akini. Yenna-d aselway n la JSK iɣaḍ-it mliḥ lḥal, muta'athir s taɛrabt, voilà, il est très affecté, imi les résultats-yakini, ils ne sont pas positifs, ladɣa daxel, deg winnat à domicile. Yenna-d diɣenni la JSK berra n unnar-is, yenna-d berra n unnar-is tettawi-d des résultats, ladɣa txeddem les matchs nuls. Yenna-d wakini, c'est la preuve belli tuɣal-d lhiba-s berra n unnar-is. Yenna-d ulac wi yerḍan s les résultats-yakini négatifs deg unnar-is. Yenna-d ad neckeṛ les supporters n la JSK i d-yeqqimen ɣer tama n terbaɛt, yenna-d ama d akini di Tizi Wezzu neɣ berra, yenna-d ttɣiman, u diɣenni bedden-d ar tama n yimyuraren ɣef teɣzi n 90 dqayeq. Yenna-d neṭṭalab dima yimferǧen n la JSK bac ad qqimen dima ɣer tama n terbaɛt, axaṭer d nutni i d ras lmal n terbaɛt n la JSK, donc d les supporters. Yenna-d Yazid Yarican atan yebda yettheggi di la saison i d-itteddun, bac ad d-yawi ismawen nniḍen n yimyuraren ara yilin, donc ara yilin ad sɛun un niveau, donc أسماء في المستوى, c'est-à-dire ad ilin à la hauteur. Yenna-d, yesmekta-d belli Yazid Yarican yufa-d lḥala n terbaɛt n la JSK, lḥala n diri, ama d l'administration, ama deg wayen yeɛnan tadrimt, meɛna netta ibedd, il a pris ses responsabilités, u ikemmel leqdic-is. Yenna-d Yazid Yarican d imferrej, d imsebɣi n la JSK uqbel ad yili d aselway ines. Yenna-d ayen yettḥussun les supporters, yettḥussu-t ula d netta. Yenna-d Yenna-d di taggara, yenna-d neẓra belli yella lexṣaṣ, yenna-d d acu kan, asmi d-newweḍ, nufa-d aṭas n yemyuraren i iruḥen ɣer les clubs nniḍen, d ayen i ɣ-yeǧǧan newwi-d ayen nezmer ad t-id-nawi n yemyuraren. Donc, voilà, d awal i d-yewwi ass-akini, amek i s-qqaren, Racid Azwaw, netta di l'entretien-akini akk d Kadi Nazim, ad wen-t-id-ssekneɣ kan akka, ur ẓriɣ ma ad d-ibin neɣ xaṭi. Voilà. Tzemrem ad truḥem ad twalim di la page-akini, Kadi Nazim, un journaliste, waḥed n 4 swayeɛ-akini i d-yeffeɣ l'entretien-akini, c'est le seul i d-yeffɣen comme réaction, donc, par rapport ɣer terbaɛt n la JSK, mbeɛd imi texdem match nul-akini. Tura ad nuɣal ɣer lwaqiɛ, bien sûr, akken tebɣuḍ tenniḍ-d neɣ nnan-d wiyiḍ, ad nuɣal ɣer lwaqiɛ. Ass-akini llant-d temliliyin nniḍen, tilɣuɣa, ad wen-d-nefk kan les résultats-nsen. Nnehd texṣer deg unnar-is, 1 yiswi ɣer ulac zdat l'Olympique Lemdeyya. La JS Saoura i irebḥen zdat n CS Constantine, 1 yiswi ɣer ulac. L'US Biskra akked Lmuludya n Lezzayer xedment 0-0. Celɣum Lɛid akked Magra, Celɣum Lɛid terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer ulac. Cclef akked Lmuludya n Wehran xedment 1 yiswi ɣer wayeḍ. Iḍelli, l'USMA terbeḥ deg unnar-is zdat n Widad n Tlemsan, 1 yiswi ɣer ulac. Larebɛa terbeḥ zdat Paradou, 3 yiswiyen ɣer 1, ma d la JSK, CRB, akken teẓram, xedment 0-0. Sṭif di tama-s akked Relizane ur urarent ara timlilit-nsen, axaṭer akkagi tura, Sṭif attan di Maṣer, tetturar normalement timlilit-ines, la demi-finale, akked L'Ahli. Neǧǧa-tt imi nebda timlilit-akini, neǧǧa-tt texṣer 1 yiswi ɣer ulac. Akka ciṭuḥ ad nvirifyi ɣer wanda yewweḍ résultat-akini n Sṭif. Mazal ur ifuk ara le match, donc ad t-id-nwali, bien sûr, ad nwali amek ma yella tégaliser-d neɣ xaṭi, ad nwali akkagi. Texṣer, rnan-as-id dqiqa tis 70, attan texṣer Sṭif 2 yiswiyen ɣer ulac zdat L'Ahli. Voilà. Ad nuɣal ɣur-s, ma nṭewwel kra, ad nuɣal ɣur-s i taggara n tedwilt akini. Tura ma nuɣal-d ar le classement, bien sûr, CRB attan deg umkan amenzu s 53 tnuqiḍin. La JS Saoura tura yeṭṭfen amkan wis sin s 50 tnuqiḍin u tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. CRB tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil. Voilà. Tlata temliliyin n leɛḍil. JS Saoura tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Lmuludya n Lezzayer attan deg umkan wis tlata s 49 tnuqiḍin. Turar akk timliliyin-ines, 29 temliliyin. La JSK attan deg umkan wis rebɛa, deg umkan wis rebɛa s 48 tnuqiḍin, d acu tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, nettat akked la JS Saoura. Lmeɛna-s, ma terbeḥ la JSK la JS Saoura di temlilit ara d-yilin ass n ttlata 17 mayu yakini, akken t-id-tenna la LFP ass-akini, ma yella terbeḥ-it, ma yella terbeḥ la JSK, ad teṭṭef amkan wis sin n la JSK. Sin ɣer-s, bien sûr, ar zdat ad teḍmeɛ la JS Saoura ad texṣer timlilit tis snat n leɛḍil i tesɛa normalement nettat akked Lmuludya, nettat akked CRB neɣ Sṭif. Mbeɛd ad tt-id-nvérifier takini. Donc, la JSK ad teṭṭef amkan wis sin s 51 tneqqiḍin. Ma terbeḥ timlilit akkin n wass n ttlata, akka wen-id-nniɣ, n 17 mayu. Meɛna s yir yimir, ilaq ad turar u ad terbeḥ la JSK timlilit-ines zdat Magra ara d-yilin ass n lǧemɛa i d-iteddun di Magra. NC Magra, NC Magra attan deg umkan wis 11, bac ur tettwamen ara ad tṣub neɣ ayennat, ad texdem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ la JSK. Donc, voilà le classement, grosso modo, tettabaɛ-d JSK Paradou, 47 tneqqiḍin, Cclef, Cclef i d-yuɣalen mliḥ, attan s 45 tneqqiḍin deg umkan wis setta, umbeɛd CSC, CSC, ula d nettat tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, tesɛa 44 tneqqiḍin. Voilà, donc, d wakini i d isallen i bɣiɣ ad awen-ten-id-awiɣ ass-akini, amek, d acu i d-yellan, grosso modo, ɣef wayen yeɛnan tilɣuɣa. Ad nuɣal ar l'équipe nationale. L'équipe nationale yeffeɣ-d ass-akini un communiqué la FAF. Voilà, akken teẓram, la FAF teccetka ɣef temsalt-nni n temlilit gar terbaɛt taɣelnawt akked le Cameroun, i texṣer, malheureusement, tilimini-tt d akini n Cameroun. D acu, yella ccek ɣef leqdic i yexdem umfarag Gassama, c'est un Guinéen. Cukkten-t Izzayriyen belli yexdem yir lxedma di lfayda n Lkamerun. Imi cetkan la FIFA, ass-agi yeffeɣ-d un communiqué ur nefhim ara ar tura, kul yiwen amek i t-yeɣɣar, kul yiwen amek i t-yeɣɣar, ata le communiqué, anda i d-tenna, voilà, mbeɛd imi teccetka, texdem la réclamation terbaɛt, dɣa la Fédération algérienne de football ɣef la commission des arbitres de la FIFA, ɣef wayen yeɛnan le match de barrage Algérie-Cameroun n wass n 29 meɣres 2022. Donc, imi teccetka dihna la Fédération algérienne, yewweḍ-itt-id un courrier ass iḍelli, n wass n 6 magu 2022, anda, voilà le texte i d-tura la FIFA. Nous regrettons que, selon votre appréciation, les décisions des arbitres aient pu influer négativement sur le cours de la rencontre. Nous avons pris bonne note des éléments de votre courrier et nous pouvons d'ores et déjà vous garantir que l'ensemble des incidents survenus pendant le match ont été examinés avec soin par les deux arbitres. Les deux arbitres vidéo, conformément aux lois du jeu et au protocole d'assistance vidéo à l'arbitrage. Am wakken-nni déboutin la FAF. Donc, télimini terbaɛt taɣelnawt n Lezzayer, tura akkagi, am wakken iruḥ ṭṭmeɛ complètement, aṭas n wid iḍemɛen imahat la FIFA ad tanuli timlilit-nni, neɣ ad ɛiwden timlilit, neɣ akya ad éliminin Lkamerun, ad ceyyɛen d Lezzayer ar Qatar. Mais s le communiqué am wakken-nni, iban-d belli tarbaɛt taɣelnawt dayen ur d-tekki ara di la finale la Coupe du Monde di Lqatar, akken teẓram ara d-yilin akka gar-aneɣ kra n waguren. Donc, nezmer ad as-nini dayen abqa ɛla xir. Voilà d acu ay bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, isallen ineggura i d-wwiɣ ass-akini. J'espère ɛeǧben-awen, bien sûr, voilà. Ad wen-iniɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, c'est le moment, ur ttɛeṭṭilet ara, asawaḍ ɣur-wen, aql-i dakini, ma tebɣam ad d-tkumuntim d acu i d-yenna Ɛmara Swayeḥ, d acu i d-yenna Yazid Garican, d acu i d-nenna nekkni, d acu i d-tenna la FIFA ɣef, amek i s-qqaren, la FIFA ɣef acetki i tcetka la FAF ɣef temlilit n Kamerun akk d terbaɛt taɣelnawt. Akkit ayakini, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ttɛeṭṭilet ara kan bac mulac ad newwet ad nɛeddi. Tanemmirt. Azul a Ɛli, lɛeslama. Azul a Dda Muḥend, azul akk fell-awen dinna di tmurt. Azul, lɛeslama-k, amek, d acu i twalaḍ akkit ass-akini? D acu i d-tewwiḍ ass-akini? Ça va, ça va, alḥemdulillah. Oui. C'est juste le match-nni kan n yiḍelli, là, franchement. C'est pas ça, hein? Yettqerriḥ cwiya lḥal, là. Oui, oui. Wallah lɛaḍim, min akken i d-yessiwḍen taɣenjayt-agi, mi kafa six. Wallah, ar akken, oui. Voilà, c'est des occasions ratées, vraiment, waman iqal tetteddu. Ḥedd Muḥend. La JSK, zemreɣ ad k-d-iniɣ, actuellement, akk les matchs i d-yeqqimen, tezmer ad terbeḥ kan win n Tlemsan. Parce que Tlemsan, attan teɣli, il est faible. D'ailleurs, akk wid irebḥen, c'est comme ça akk rebḥen les matchs. Oui. Ulac, aucun tactique de jeu, rien du tout. Mais c'est pas les joueurs, mačči les joueurs, hein. Nekk i k-d-iniɣ ṣṣeḥ, je suis pas contre. Ur ttkritikir ara les joueurs. Mais ttkritikir l'entraîneur i yettlaɛben. Amek ad tleɛbeḍ un joueur, nehder-it-id seg iḍelli, neɣ un joueur. Nekkini déjà, win i k-iɛeǧben. Un joueur, aucun, ur yesɛi ara akk le rythme. D'ailleurs, il est blessé iḍelli, yekcem-d parce que physiquement, yemmut ujoueur-nni. Ala d l'espoir. Oui. Xedmen-as des séances d'entraînement spéciales. Netta yettforsi, parce que netta i t-id-yewwin i Tunes, ilaq ad t-id-yerr d Ronaldo, voilà. Neẓra. Netta i t-id-yewwin, netta, D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, c'est pas normal. C'est pas normal, akked Rebbi, kullec yettbini, c'est juste, ntabaɛ kullec, déjà, supporter yezmer ad d-yefk la liste des joueurs i ilaq ad laɛben. Parce que ma tettabaɛeḍ le club, teẓriḍ un joueur i ilaq ad ilɛeb, teẓriḍ un joueur i yemmérite, teẓriḍ un joueur i mérite. Donc, il faut pas tforcer les joueurs, il fait rien du tout. Après, l'équipe-inek ad tleɛbeḍ, ad tleɛbeḍ. Ɛli, ay semḥeḍ Ɛli, tessawal-d Tilli Bwira. Ad s-id-nsel, axaṭer s tilifun nettat i d-tessawal. S tilifun i d-tessawal, ad txelleṣ, donc ad s-id-nsel, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ad tkemmleḍ awal-ik. Ulac aɣilif. Voilà. Azul a Tilli, lɛeslama-m. Ɛeslama, Dda Muḥ, amek telliḍ? Amek wala? Wellah, ça va, lḥemdullah. I kemmini, amek i tettiliḍ? Ma ça va, tekfa tedwilt neɣ mazal ad? Aql-aɣ tura en direct, imi d-tessawleḍ, c'est l'occasion, atan gezmeɣ-as awal i Ɛli, bac ad kem-id-nesɛeddi kemmini, ini-aɣ-id d acu i tettwaliḍ akkit, asawaḍ ɣur-m. Tinin-is, ad ɣ-isemmeḥ kan Ɛli, ulac uɣilif, umbeɛd ad ikemmel. Non, maɛlic, maɛlic, kemmini axaṭer tessawaleḍ-d d tilifun, ad txellṣeḍ tilifun, donc il vaut mieux, il vaut mieux. Ad ɣ-isemmeḥ kan ihi Ɛli, ad s-iniɣ azul fell-ak ula d netta. Voilà. Akka a Dda Muḥ, d acu ad d-nini f JSK, iban. Ih, d acu i twalaḍ? Acuɣef akka tettrati des occasions la JSK bac ad taẓ ar zdat, bac ad teṭṭef amkan wis sin? D win a Dda Muḥ, ad d-nini, wellah, d lewhayem. Oui. Ma tesɛiḍ l'occasion, akk am tigad-agi, acḥal i yettɛeddayen, acḥal i points i nrati deg wakal-nneɣ. Umbeɛd tura aql-aɣ ndipasi. D acu d ssebba-s? Mačči d annar akin diri, neɣ d acu-t, d acu i d ssebba-s? Annar iban tura, annar d ṣṣeḥ, d ugur ameqqran. Annar ur ufin ara iman-nsen, ttafen ara iman-nsen deg unnar amina, d lkarita unnar-nni. Mais quand même, normalement, ɣas yella unnar d ṣṣeḥ diri-t, mais ilaq ad lɛeben. D lɛeb ur lɛiben ara. Ad d-nini ṣṣeḥ, tidet kan, ad d-nini. C'est-à-dire, ur nwala ara, ur sɛa d acu d-nwala, fkan-t-id. Bac ad nerbeḥ. Lmeɛna-s ula d imyuraren xuṣṣen. Xuṣṣen imyuraren. Ṭṭsen mliḥ a Dda Muḥ. Ad d-nini ṭṭsen, mačči kan xuṣṣen. Oui. Ur d-fkin ara s wacu ara d-nawi 3 points. Oui, c'est malheureux. Oui. C'est malheureux, acu ad d-nini, ad d-nini kan, ncallah tura ad kemmlen akkagi après. Kullec ad ibeddel, neḍmeɛ imuḍren-agi ad d-slen, ad beddlen l'entraîneur-agi, xaṭer ur yeṣliḥ ara i JSK, tamezwarut. Wallah. U tis tnayen, ijewwaren akk i d-wwin akken ad uɣalen s akk i d-kkan, ur ṣliḥen ara, ur sɛan d acu d-fkan. Oui. Ad d-nini la vérité a Dda Muḥ, ad d-slen imḍebbren-agi, ad ruḥen akk ijewwaren i d-wwin akkenni. À part Ouattara ad yeqqim, Ouattara yelha, quand même. Ouattara yelha. Oui. U lbaqi kra d-wwin akken akk walu. Ur sɛan d acu d-fkan d amaynut, ur sɛan d acu i d-rnan d le plus. Atan hudden, kemmlen ayen yeqqimen. Yella. Ad d-nini daɣen, asleɣmay-agi walu. Yerwi l'équipe d arway, i tt-yerwi. Voilà. Ijewwaren akk yerwi-ten, ur iban anwa d la place-nsen. Kul wa, kul ass d acu-tt l'équipe ara yexdem. Iwacu ad nstabilizi ara yiwet n l'équipe? Am zik. Yettwassen JSK nstabilizi une équipe ara ileɛben le championnat, ara ileɛben la Coupe d'Afrique, neɣ la Coupe d'Algérie, neɣ ad tesɛuḍ les remplaçants, c'est point. Iwacu ass-agi ad lɛeb wagi, wagi azekka ulac, si yerwi akk l'équipe ur nstabilizi wara, c'est normal, ça, bac ad d-ifk ujewwur. Oui. D ayen nettwali. L'essentiel, ur tettɣama ara l'équipe-agi akka tura iqabel, wala l'entraîneur-agi, wala la direction-agi. D acu ara d-nini d wagi ara d-nini? D ṣṣeḥ. D wagi d ṛṛay-iw a Dda Muḥ, nekkini ad ttwaliɣ ad ruḥen akk. Axaṭer akk ad kemmlen akka qabel d lkarita, nruḥ ar deuxième division. I ara d-iniɣ. Mais le problème tura, les joueurs bac ad ruḥen, llan wid yesɛan les contrats n ɛamayen, ɛamayen d nnefs, ilaq ad txellṣeḍ. Ad ruḥen, ad ruḥen, l'essentiel, wigad ur d-yefkin ara akk un plus aseggas ad ruḥen. Nekkni d wigad ṛṛay-nneɣ, les supporters-nneɣ akka. Et parce que ad tkellef aṭas diɣen i la JSK. Llan kra n les joueurs ruḥen-d i ɛamayen d nnefs, yurar kan aseggas, donc aseggas d nnefs ilaq ad s-txellṣeḍ, neɣ ur ẓriɣ ara amek stenyan les contrats. Ḍerren aqerruy-nsen parce que ur ttxemmimen ara ad d-awin ajewwur kan, ajewwur akk yeɛya, Dduxa, Menṣuri, Zayed, Ben Saḥa, wigi akk d acu ɛyan a Dda Muḥ, ur mazal ara leɛben abaṭal. Wallah. Tura ad nxemmel les jeunes, ad nsalay les jeunes. Nesɛa ijewwuren. Anwi twalaḍ akka les jeunes ilaq ad d-alin? Nesɛa les jeunes, nesɛa les jeunes, Allah ibarek, atna deg rradif ara leɛben, xir imeqqranen, wallah ar xir imeqqranen. Oui. Wallah ar xir imeqqranen, ad nexdem l'équipe a sidi, ad d-nernu akkagi, ad d-nawi akka les meilleurs joueurs akkagi lɛali yiwen sin, iwacu akk annect-a les joueurs sɛan d acu xedmen. Txelliṣ-ten pour rien. D ṣṣeḥ. Walu. Nekkini lmuhim, akka Dda Muḥ, nekkini axaṭer i ttwaliɣ, l'essentiel, ad kemmlen tura ayen yeqqimen akka, wissen ma ad d-tṣaḥ la deuxième place neɣ la troisième neɣ ulac akk. Oui. Ad xemmen, ad d-fken un bilan, ad beddlen ayen. Ad ruḥen, wigad ay iruḥen ad ruḥen. Oui. Nekkni neḥwaǧ l'équipe ad d-l'équipe n JSK ad d-tuɣal l'équipe n zik. Ur leɛben ara fell-aneɣ, ad qqaren ad d-nerr l'équipe, ad d-nerr l'équipe. Et finalement, atan ur sɛiɣ d acu akk, ulac d acu akk tixaṭer wala tin useggas-a. Ma wufqen-iyi, d tagi d ṛṛay-iw a Dda Muḥend. Iba, tanemmirt-im. Tanemmirt a Tilelli. Kan au moins ad nawi en place l'Afrique. Ncallah. Après, ma nella en place zdat, ncallah, ad nxemmem amek ara nexdem. Ncallah, tanemmirt. Ad iniɣ a Dda Muḥ, ad k-iɛin Rebbi, jmaɛin. Aya, beslama. Akken yeɛni, ad ɣ-isemmeḥ, azul fell-as, akka a Dda Muḥ. Très bien. Tanemmirt-im. Aya, ɛla xir. Dama. Azul a Ɛli, i tikkelt nniḍen nuɣal-d, Ɛli, ad k-in-nsel. Ma yella, kemmel-d awal-ik, semḥeɣ kan, ad k-teqqareɣ Tilelli, semḥ-iyi, voilà, bon. Non, non, ulac aɣilif. Voilà. Kemmel awal-ik, l'analyse i d-tewwiḍ, kemmel-itt akkit, ini-d akkit d acu i tettwaliḍ. Voilà. Kra k-d-iniɣ ṣṣeḥ, kra ad d-greɣ tiɣri-inu i imḍebbren n la JSK. Il faut pas diviser les joueurs, diviser les supporters, il faut pas diviser les joueurs. Oui. Un joueur i yesɛan amkan, ilaq ad ilɛeb. Oui. Parce que ajwar-nni ilɛeb la JSK, tettxelliṣ-it la JSK, yettxelliṣ-it kul la JSK. Oui. Yettlusu, yettili kul bien, win. Oui. Nekkini ad d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini xaṭer, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, franchement, iqerḥ-iyi lḥal. Ma twaliḍ ajwar yesɛa amkan-is, ur t-ttlɛaben ara, c'est pas normal tagini, c'est pas normal. Pas normal. Ad d-iniɣ ajwar am Karoum-nni, Karoum-nni, c'est un jeune joueur en plus, yesɛa 20 ans. Ad tafeḍ ar zdat, ad tafeḍ, c'est un très bon joueur. Oui. Yexdem 2 ans ar JSK. Nniɣ-ak-d iḍelli, parmi cinq joueurs en Afrique classés comme un bon joueur. Oui. C'est-à-dire, nettwali l'affiche, ur ilɛeb ara, même pas espoir. Wid i ilaqen ad ten-terreḍ espoir, ur ten-terriḍ ara, parce que tettforsiḍ-ten, ilaq ad tleɛbeḍ. Mais keččini d-yewwi-d, wayeḍ, c'est des joueurs de la JSK. Daɣen ad d-uɣaleɣ ɣer les cinq familles. C'est vrai, nesɛa les joueurs espoir, ifen widak ileɛben, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ifen widak ileɛben. Oui. Imi ma les chances, widak, ad ten-tleɛben kan espoir, espoir. Ad txedmem kan espoir. Un joueur yesɛan 21 ans. C'est bon, di l'Espagne, un joueur ilɛeb à Barcelone, yesɛa 17 ans, terra-t l'équipe nationale de l'Espagne. Ilɛeb l'équipe nationale de l'Espagne, ilɛeb tura. Yesɛa 17 ans, Solanke, ilɛeb, yewwi-d dima, yesɛa l'équipe nationale de l'Espagne. Nettwali l'équipe réserve, yella winnat-nni, Adjaout waqila, akked Benara, dayman ttawin-d iswiyen. Donc c'est des buteurs, d lɛali ad ten-tesleɛbeḍ. Yella isem-is, Ayt Salem-nni, yella Ayt Salem, Benchouch-nni, waḥed cinq joueurs a Dda Muḥend, wallah lɛaḍim, ar d leɛben, yella Neccaṭ-nni comme un ailier droit, yif widak ileɛben, yif win i s-ileɛben akken. Non, non, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini ttsupportiɣ la JSK, ttsupportiɣ la personne. Franchement, nekkini après ma walaɣ lḥaǧa ilaq ad tt-id-iniɣ. Ur ttiliɣ ara, ur qqareɣ ara kan oui, oui, c'est bien. Oui. Ma walaɣ lḥaǧa ilaq ad tt-id-iniɣ, axaṭer nekkini ad d-iniɣ ṣṣeḥ, win yellan di la JSK, ixeddem di la JSK, nekkini ttsoutenir. Mais ttsupportiɣ toujours la JSK, ḥemmleɣ toujours la JSK, ttiliɣ bien droit. Mais ma d-tiniḍ, iḍelli tura walaɣ la liste des joueurs, aucun joueur, les jeunes, aucun, yeqqar-as-d yiwen, xas ǧǧan-t remplaçant, nesɛa asirem, neqqar-as ad yelɛeb neɣ ad yekcem. Oui. Iḍelli aucun joueur, les espoirs, ur yelli ara. Après, tkecmeḍ un joueur. Un joueur, ur ilɛeb déjà, ulac acu yexdem. Ad teǧǧeḍ widak, acu ur tettak ara chance i winna, ad t-afeɣ azekka, ad t-afeɣ qabel, ad t-afeɣ wayeḍ, ad t-afeɣ pendant des années à la JSK, non, il coûte moins cher. Oui. Son salaire est moins cher. Ad tesɛiḍ les joueurs, a Dda Muḥend, txelliṣeḍ 250 millions, 200 millions, ad tesɛiḍ en défense i Tizi Uzzu. C'est grave. Oui, c'est pas normal. Ad tesɛiḍ les joueurs, ad ten-txelliṣeḍ 200 millions, tleɛbeḍ la défense. Walaɣ Cclef ass-agi, a Dda Muḥend, akked Wehran, franchement, leɛben abalu zeddig. Ah oui, hein. Twalaɣ ara le match. Ah, franchement, le match yeḥreṣ incroyable. 1-0, après 1-1, les actions, yeččur, lɛeb tebɛeɣ, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, yeɛǧeb-iyi le match. Le match Mouloudia, daɣen, mačči Beskra. Après, tin akken le match-nni, le stade Dda Muḥ, c'est akken, tbad le stade, kečč d-yenna le stade waqila, neɣ d acu d-yenna le stade. Le stade, akk les stades n Lezzayer, di merra. À part Tanzili, akked wagi n Wehran, akk les stades n Lezzayer, di Lezzayer. Le stade n Lezzayer, 400, neɣ d tabaṣaṭ. Tibaṣelt i s-qqaren da. Ɛli, Ɛli, icba-yi-d Rebbi, yeṭɛa waṭṭan-nni winat n Japuma. Neɣ ɣur-neɣ i d-yennulfa. Lstad n Japuma. Après, nettara ṭṭbib n lestad. I zik a Dda Muḥend, keččini tecfiḍ-d anda tleɛɛeb JSK, i Tif i tleɛɛeb. Ok, rarement d Tif, ur yesɛi ara même pas d Tif. Nu leɛben mliḥ, oui. Tin ṭṭfen, skin xemsa, setta. Lestad, a Dda Muḥend, lestad fell-ak irkelli. Ad truḥeḍ ar win am teskra, tzemreḍ ad teẓẓuḍ ibaṭaṭa deg-s, yettili-d wakal. Voilà. Ad twaliḍ, isem-is, tikibiṭ-nni n CRB, tesɛiḍ i ubrar dinna. Zeɛma ad tayeḍ, ad tqelbeḍ, ad txedmeḍ taḥnacaṭ, ad txedmeḍ ayen yehwan dinna. Ur d-nnin ara, aḥen kun kul ass ad terra la cause ar lestad, mačči d lestad, mačči d wihin, mačči d wihin. Les joueurs nesɛa gina ṣṣeḥ, ur d-qqar ara ur nesɛi ara les joueurs, nesɛa les joueurs, d ay yellan i Lezzayer, les joueurs i yellan i Lezzayer nesɛa. Après, tzemreḍ ad d-tawiḍ les Messi neɣ les Ronaldo ɣer Lezzayer ad leɛben, wid nesɛa i Lezzayer, sɛan ismawen, sɛan des qualités, nesɛa. Après, yeggura-d ufus. Oui. Dda Muḥend, yeqqim ad tketbeḍ, yeqqa ad tqeɛdeḍ lafraẓ. Ma tqeɛdeḍ lafraẓ, iruḥ yettru kan akka. C'est ça, i d-yenna ṣṣeḥ, xẓer, ad d-fkeɣ un exemple, ad d-fkeɣ un exemple. Celfina tura, par exemple, le premier match-nni, texṣer aller-retour. Atan iruḥ-d l'entraîneur, iqeɛɛed-itt-id, yufa-d le système-nsen, yufa-d amek i iqeɛɛed les joueurs. Atan tura, yukan rebḥen ass-agi, ɣ-ddubli. Yeqqa d ineggura, yeqqa leɛben ɣef uɣelluy. Ussan iɛeddan, leɛben ɣef uɣelluy, ils sont les derniers. Oui. Atan tura sɛan waqila 47, acḥal sɛan? Oui. Atan deffir n akka. Oui. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini ur ttarraɣ ara la cause ɣef ujewwar. Xaṭer ajewwar-nni mačči weḥd-s i d-yekcem. Yella win i d-yekcem, yella win i ad tleɛbeḍ. Donc, nekkini mi leɛbeɣ, nekkini tekcem-iyi-d l'entraîneur avec plaisir. Tout ça, tizi ɣer ajewwar. Donc, après, Ɛli, imahat, mi ara nesteqsi, imahat cwiya iman-nneɣ akkagi, ad s-nini imahat les attaquants n la JSK tekcem-iten la concurrence n way gar-asen. Anda kul yiwen yebɣa d netta ara d-ittawin iswiyen. Umbeɛd ur ttemɛawanen ara imahat n way gar-asen. D acu i twalaḍ di temsalt-agi, tezmer ad d-teḍru? Ẓer a Dda Muḥend, ur tella ara tinna. Parce que axaṭer une équipe ma tleɛɛeb ar deffir, ur tezmir ad terbeḥ. Kini yeɛǧeb-iyi des fois, même Ben Cheikh, Ali Ben Cheikh yeqqar-it-id wawal. Ini-as, ma wayeɣ l'équipe tettuɣal ar deffir s ubalu, ini-as impossible ad terbeḥ, neɣ c'est une bonne équipe. Allez, ad teṭṭfeḍ abalu, ad yeɛben ar deffir, ad tuɣal ar gol, ad terran abalu ar deffir, ama d agardien. Wala d leɛǧeb, wi imi ara waliɣ kra n les joueurs, les actions-nni xeddmen akkenni, igas ad iwet lmeǧhud, ad yedribli yiwen sin, ad iwet abalu ar zdat, netta ad t-id-yettarra ama d dduxa, c'est pas normal. Au moins tiri, neɣ qrib ar lmilyu, txedmeḍ kuku zdaxel, ad d-iɣil, nutni ad ṭṭfen abalu, après qqaren tiddas. Tiddas ar ɣur-k, ar dduxa. Ah non, mačči d lɛeb winna. Mačči d lɛeb, wallah ma d lɛeb. Zdat winna, mačči d lɛeb, d yir lɛeb, d yir lɛeb. Yir, ma twayeḍ une équipe, ma twayeḍ une équipe, a Dda Muḥend. Ur tesɛi ara, normalement iḍelli, xedmen un match nul, normalement ad xedmen la pression, ad xedmen la pression ɣef l'adversaire. Ad xedmen ciṭ la pression, ɛerqen-as CRB-nni. Oui. Ɣer akken yiwen, waḥed akken i 3, 4 minutes, yukan kemmin llan akken ad marquer. Après, uɣalen-d ar deffir, après, ad tessufɣeḍ les attaquants, ad tleɛbeḍ deg wakal-ik. Acu d CRB, mi kna CRB domine ara le foot. Domine ara le foot algérien. Wi kna domine le foot algérien. Yukan domine le foot algérien, texṣer ara deg wakal-is, texṣer waqila deux matchs kan, neɣ ma trois matchs, texṣer deg winna UVA, texṣer nettat d Muludya, texṣer nettat d JSK, texṣer nettat d Celɣum Lɛid aseggas-agi d. Ça veut dire, ini domine zik JSK, ma d JSK, akka teffeɣ Tizi Uzzu, ur tferḥen ara. Ulac tin iferḥen. Dinna domine le football algérien. Mais l'équipe ixesren les matchs, texṣer les matchs, nettat am JSK. C'est pareil. Oui. Donc, d acu i yellan, après, ur yezmir ad yettxeyya CRB, CRB, iɣiba-tt kullec, iɣiba-tt les titres, iɣiba-tt, tɣiba-tt JSK tamusni, tɣiba-tt tout, tout, tout. Tɣib-itt kullec, d CRB i yuggaden JSK, mačči d JSK i yuggaden CRB. Après, ma d-terreḍ, ma d-tefkeḍ, ay d-iniɣ ṣṣeḥ, ay d-tefkeḍ abalu, ad tettuɣaleḍ ɣer deffir. Au lieu ad txedmeḍ la pression ɣef l'adversaire, ad trebḥeḍ, tettuɣaleḍ ɣer deffir, après ad tessufuɣeḍ les attaques, ad tessufuɣeḍ un attaquant i tesɛiḍ yelha daxel-nni, Ouattara, Ouattara, ad t-id-tessufuɣeḍ. Ad tkecmeḍ défenseur central, un cinquième défenseur, on dirait nerbeḥ 1-0, neɣ nebɣa ad ngardi le score. Ah, franchement, ad tt-id-yawi Rebbi ɛla xir, d aya kan, axaṭer ilaq ad ɛawden ad meyyzen bien comme il faut, atni tura, c'est vraiment kif yenna, ttḥerṣan imi d-wwḍen akkenni, tma ur d-ufin ara iman-nsen bac ad qeɛden iman-nsen, ad qeɛden les joueurs, ad qeɛden l'entraîneur, mais tura atan ad sɛun waḥed trauma zdat-sen, ad qeɛden, ad walin les joueurs i ilaqen, ad walin, ilaq ad ssalin les joueurs, les jeunes joueurs, llan les joueurs i yesɛan les qualités. Win akken i ɣ-imerkin Lmuludiya dinna Tizi Uzzu, c'est premier match-ines, espoir i t-id-ssuyin, yekcem-d, imerki-yaɣ Rebbi. Voilà. Muludiya, mačči Muludiya, Luyesma, Luyesma, Luyesma. Lḥaǧ, Ḥaǧ Ɛli-nni. Premier match i d-yekcem, la espoir ssulin-t-id, imerki-yaɣ Rebbi dinna Tizi Uzzu, yernu ur t-id-ṭṭfen akk les défenseurs n JSK. Voilà. Donc, ilaq ad rnun tamuɣli-nsen cwiya à les espoirs-nni, ur ttruḥun anda nniḍen. Oui, d ṣṣeḥ. Au moins les meilleurs, trois, quatre meilleurs des espoirs-nni. C'est sûr, llan les meilleurs, parce que atni deuxième du championnat, rebḥen aller-retour. Oui. Llan des bons joueurs, les matchs-nsen akken i xedmen. Llan des bons joueurs, ttcirculin franchement abalu, leɛben très bien. Leɛben xir les seniors-nni leɛben. Ah, voilà, tanemmirt. C'est tout. C'est difficile ad d-iniɣ ṣṣeḥ. Waqila programme lmatch-nni Sawra. Aywa, programme n wass n ttlata 17 magu yakini. Ara d-yili lmatch. Win n Magra ad d-yili ass n lǧemɛa 13 magu. Donc le 13 mai, ɣef 4 n tmeddit, di Magra, donc la 30e journée. Ma d win match retard JSK, JSS, ad d-yili daki deg unnar umenzu n novembre, ass n ttlata 17 mai, ɣef 5 d uzgen. Dakini deg unnar umenzu n novembre, temdint n Tizi Uzzu. Voilà, donc ils les ont programmés, c'est déjà ça. Voilà. Ass-akini Sṭif terza L'Ahli, ur ẓriɣ ara ma ifuk le match, ad waliɣ une dernière fois le match ma ifuk. Voilà, 3-0. Ma ifuk, awa texṣer 4-0, ifuk le match. Oh là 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 là. Oh là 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 là, texṣer, donc Sṭif 4-0. Texṣer 4-0 zdat L'Ahli, ifuk le match. Ma d Petro Luanda texṣer deg unnar-is, 3 yiswiyen ɣer 1, 3-1, zdat Lwidad n Casablanca. Voilà. Donc la finale ad truḥ gar Lwidad akked L'Ahli, 4-0, ça va être difficile i Sṭif bac ad égaliser, hein. Bac, neɣ d acu i twalaḍ? Ahli-nni, ah, c'est difficile. Même 1-0, c'est difficile pour, parce que c'est un grand club, Ahli-nni, Ahli-nni tura Dda Muḥend, c'est une grande équipe, yeɛni, domine le football africain. Oui, oui. Eh ben, zwar JSK mi tfuk premier tour. Zwar JSK mi tfuk premier tour. La Ligue des Champions. Voilà. Après, gini yiwen, tifeɣ CRB neɣ tifeɣ Lḥerrac, neɣ tifeɣ. C'est JSK, ma k-id-nehḍer yumayna, les équipes, ccɣel ḥerṣet iman-is i Tizi Uzzu bac akken ad tleɛb JSK. C'est tout, mačči, donc ilaq kan ad walin, ilaq ad walin très bien. Bac ad d-tawiḍ un joueur, ilaq ad twezneḍ qbel i joueur-nni. Voilà. Aṭas n leḥwayeǧ, culture-ines, mačči kan teswiɛt-nni kan ad tḥuz. Parce que llan les joueurs, teswiɛt-nni kan, ad yettfafiri, après, tella yebdi le club, ad tafeḍ dayen, après, signé un contrat, c'est-à-dire, llan kra les joueurs, les photos souvenirs, s la tenue n la JSK, ad stenyin un contrat, umbeɛd il n'y a rien. C'est malheureux. Voilà, après, ouais, akken i xeddmen, ad d-ibin anda nniḍen. Après, akken ay ibeddel l'équipe, ad iruḥ anda yessenyi, ad itouchi un peu plus. Ad yuɣal yexsi am tcemmurt. Dayen, après. Donc, à mon avis, nekkini, yif-it un joueur, ad d-tawiḍ un joueur de qualité, par exemple, ad t-id-tawiḍ quelque part, ad t-id-tawiḍ deg Uqbu, soi-disant, neɣ, je sais pas, neɣ di Lḥerrac, am akken i xeddmen zik, ttawin-d les joueurs di Lḥerrac, di Lqebba, ad t-id-tawiḍ, c'est iban-d international espoir neɣ international, ad t-id-tawiḍ, bon, tura en senior, ulac Lezzayer les internationaux. Espoir kan i yezmer ad d-yili. Ad t-id-tawiḍ, win teẓriḍ yesɛa les qualités, yesɛa l'avenir ar zdat, ad t-id-tawiḍ, winna ad k-d-yawin nnfeɛ i terbaɛt si ar azekka. Ma d-tawiḍ un joueur dayen, yelɛeb da, yelɛeb da, yelɛeb da, llan les joueurs pointin-d aseggas-agi, 6 mois di lɛeb da, 6 mois di lɛeb dihin, 6 mois di lɛeb da, aseggas-agi tanerzift kada, qabel gar uslan da yili. Alors les joueurs-nni ur sɛin ara l'avenir, ur sɛin ara la stabilité-nni di lmux-nsen. Mi ma ad yelɛeb daxel tira, ad yettxemmim anda iruḥ. Ad yettxemmim anda prochain-nni neɣ mercato d-iteddun. Donc, ilaq ad d-tawiḍ un jeune joueur, ad yebɣu ad d-ibin, ad yebɣu ad yeffeɣ à l'étranger. Aṭas n leḥwayeǧ i yesɛa di lmux-is le jeune joueur-agi. Mačči am win yesɛan 30 ans neɣ 29 ans, yeẓra belli dayen ifuk, dinna i d-iɛud. Ma d-tawiḍ win yesɛan 20 ans, 21 ans, donc ad yesɛu aṭas di lmux-is, ad iruḥ à l'équipe nationale, ad iruḥ à l'étranger, ad d-ibin, ad yettaɣ un salaire un peu plus, aṭas n leḥwayeǧ. Donc ilaq ad vizin ar lecɣal-agi, ad d-awin wid yellan moins cher, parce que axaṭer ad d-iniɣ ṣṣeḥ, yif ad d-tawiḍ un joueur yettaɣen un petit salaire, axaṭer ur k-yettḍurru ara qabel, ur k-yettḍurru ara ma iruḥ, neɣ même ma tettxelliṣeḍ, ma d-awiɣ nekkini un joueur, ad itouchi kada wa kada. C'est vrai. Un joueur ur yelɛeb ara même pas l'équipe nationale, je sais pas pourquoi ad itouchi un grand salaire, non, ma d international, yelɛeb international, par exemple, am nitni, am Saɛyudin i yelɛeb zik ar CRB, c'est un bon joueur, ixeddem la différence di stade, d ayen itouchi winna yerxes. Parce que ad d-yawi les matchs, ad d-yawi les victoires, weḥd-s i yettbeddil lbal. Mais joueur ulac d acu i ixeddem. Ad tafeḍ niveau-nsen, am win akka tesɛiḍ espoir, neɣ yif-it win akka tesɛiḍ espoir, ad tettxelliṣeḍ un peu plus. Mais ça joue dans le terrain, Dda Muḥend, parce que llan leɛben kif kif, ifeɣ-k lɛeb, keččini tettaɣeḍ plus que moi, l'argent. Et ça joue même ça sur le moral des autres. Donc, ilaq ad txedmeḍ un salaire, ad ten-tesɛedyeḍ i merra. Neɣ a xuya, ma twalaḍ yiwen un peu yettmerkay les buts, rnu-as des primes. Voilà, yiwen ad merkay les buts, rnu les primes. Ad ternu win ixedmen une passe décisive, ad s-tefkeḍ les primes. Ilaq ad txedmeḍ axir tira. Ur sexdameɣ ara nekkini ad s-ttakeɣ 200 millions, win ad s-ttakeɣ 80 millions, ad taɣeḍ win akken 80 millions, yif win akken 200 millions. Après, win akken 80 millions, d acu ara k-yettxemmim? Ad k-ixdem zzekra i lestad, ad k-iḥu i lestad, ad k-yettmerkay ara, ad k-yessexṣer. Alors, ilaq meḥsub-ik, ilaq ad xedmen, par exemple, ad xedmen un salaire de 150 millions, neɣ ma sɛan 200 millions, ad sen-fken akk 200 millions. Après, ma bɣan ad sen-xedmen les primes, a xuya, ma txedmeḍ un très bon match, un très bon match, par exemple, même le gardien, terriḍ des buts, tessauviḍ le club, tesɛiḍ une prime. Neɣ un joueur, un buteur, ma tmerkiḍ, tesɛiḍ une prime, ma txedmeḍ des passes décisives, tesɛiḍ une prime. Voilà, c'est comme ça. Mais bac akken yiwen ad s-tefkeḍ 80 millions, yiwen ad s-tefkeḍ 200 millions, ad taɣeḍ akken 80 millions, yif win n 200 millions, amek i ileɛɛeb, d acu i d-yettawi, d acu i ixeddem. Daɣ tagini, à mon avis, daɣ tleɛɛeb sur le terrain, daɣ, je pense, je pense. Fakken wala, yezmer iḥal di club, yezmer ad teḍru. D nekkini neɣ d keččini, ad teḍru. Ad tiliḍ di lxedma, tifeḍ wayeḍ, mais win yettaɣ, wayeḍ ur yettaɣ ara bien. Akka, Dda Muḥend, ad k-ǧǧeɣ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, Ali, mi d-tessawleḍ. Aya. Tanemmirt. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Aya, beslama. Yeɛni, tikti-nneɣ, yeɛni, kulli ḥal, voilà. D ɛawed, ṛṛay-ik, ɛla kulli ḥal, voilà. Tanemmirt. D leḥmala, la JSK. Bien sûr, bien sûr, ulac fell-as, ulac d acu ixeṣren, d awal lɛali. Tanemmirt-ik, bqa ɛla xir. D'accord. Aya. Akka, Dda Muḥend. Aya, beslama. Akka. Tanemmirt i Ɛli i d-ifkan l'analyse-akini. Ur ẓriɣ ma yella wi bɣan ad d-isiwel nniḍen, neɣ ma ulac, ad wen-nini bqa ɛla xir. Voilà. D acu kan, voilà, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu. Nettawi-d ɣef la série-akini de résultats décevants terbaɛt n la JSK. Attan Sṭif texṣer timlilit n ṛṛḥil n la demi-finale n la Coupe de la Ligue africaine. Donc, kis qqaren normalement la Champions League, la Champions League. Texṣer 4 yiswiyen ɣer ulac zdat Lahli. Voilà. Donc, ad s-yaɛer bac ad tɛeddi ɣer la finale. Un mauvais résultat i texdem Sṭif dinna, xas yeɛni tesɛa aṭas iɣeblan, d leɛǧub amek i tessaweḍ akkagi ɣer la demi-finale. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma walaɣ Racid ad d-issiwel, walaɣ yiwen diɣen, Muḥ neɣ d Racid yesyan ad d-issiwel, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ttɛeṭṭilet ara, ad rnuɣ akka ciṭuḥ. Voilà. Voilà, Racid. Azul, azul, lɛeslama. Azul a mmi, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah. Racid. Ya wala, ça va. Ça va, lḥemdullah. Ansa d-tessawaleḍ, a Racid? Ay, Lezzayer, a mmi, Lezzayer. Bala, ɛeslama-k a Racid, Lezzayer. Amek i tettili Lezzayer? D ageffur neɣ d... Ça va. Mačči d ageffur. Ça va, la capitale, amek? Oui, oui, d ṣṣeḥ. Nettcedhi tamurt. Aql-aɣ kif kif, kif kif, aql-aɣ nebɛed toujours 107 kilomètres. 107, 110. Voilà. Ay d-iniɣ, Allah, win ur nesɛi ara anda ara iruḥ ar tmurt, Allah ad yili Rebbi yid-sen. D ṣṣeḥ. Eh, trop de pression à la capitale, donc tamurt d ṛṛeḥma, la paix, le paysage. Absolument. Eh ben, win yesɛan, tettruḥuḍ di tikkelt ar tayeḍ? Ah, wa nekkini, je rate pas l'occasion. D ṣṣeḥ lxedma-inu yettaǧǧa ara lweqt. Oui. Mais la moindre occasion, je vais pas la rater. Akka am lɛid, par exemple, c'est sacré. Ah oui, hein? Ah, lɛid, ah oui, jamais. Depuis, pourtant, nekkini depuis mon enfance dagi, mais, ay, bah, j'arrive pas à m'adapter malgré toute ma vie dagi. Tḥemmleḍ leɛwayed n tmurt, ad tɛeggdeḍ dinna, voilà. Non, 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 non. Dagi ẓriɣ, à part le côté professionnel. Oui. Ayen yeɛnan tout ce qui est professionnel, apprendre, voir, progresser, investir, neɣ bosser, neɣ dagi, ok. Oui. Mais, amek i k-d-iniɣ, comme vie, ay ufan lukan illa ttawil, bnadem ad yexdem dagi, ad yens i tmurt. Lukan d tamurt yedéveloppin, illa transport, et cetera. Ay ufan lxedma i la capitale, tamezduɣt i tmurt. D ṣṣeḥ, amer ad yili TGV, ama d Friḥa, neɣ ama d Aqbu, neɣ Sidi Ɛic. Voilà, pourquoi pas. Leɛnaya-k, nekkni tura Buṣfun, 150 kilomètres d aɣbel. D ṣṣeḥ. Normalement, ad ilint tinnatin n teflukin-nni i d-yettawin akken, c'est ça, hein? Ça peut se faire. Ar zdat, balak. Inchallah, acu ad d-nini. Xas akka tamurt-agi tkum tettdéveloppi, meɛna. Mazal, c'est long. Akka, ad nettmenni. C'est très long. Inchallah, inchallah. Inchallah. Imi tenniḍ, ad nuɣal amek i qqaren, ar tɣaṭṭen akka. Voilà, ar tɣaṭṭen-nneɣ, ih. La JSK d taɣaṭ-nneɣ. Bon, nekkini, ma ṛṛay-iw, il commence yettbin-d un peu plus clair tura notre club. Oui. Oui, d Rebbi ccɣel, le niveau, le staff technique, il est limité. Oui. Ayɣer limité, nekkini mon argument. Tura i yi-d-tiniḍ, on n'a pas bien joué avec le leader. On a fait un match nul. Akken yexdem les déclarations-ines. Je parle de l'entraîneur. L'entraîneur, Ɛmara Swayeɛ. Ma yella nesla-yak, ad d-tiniḍ belli c'est logique, un leader, C'est une grande équipe, on a fait match nul. Oui. Donc, c'est pas dramatique. Maɛlic, akin nsel. Beṣṣeḥ a winat akked Lmuludiya tgummaḍ, akked l'USMA tgummaḍ, akked Cclef tgummaḍ. Donc, fukkent les excuses. Il y a un problème. Oui. Non, quand même, c'est flagrant. Cclef akked igerdan tgummaḍ. L'USMA tgummaḍ. Muludiya, c'est une jeune équipe, tgummaḍ. CRB tgummaḍ, quand même. Ccah yuli lukan nesproduit bien des actions, sfinint les actions, et cetera. Maɛlic. Quand il y a du jeu, tzemreḍ ad tṣebreḍ, ça viendra, ça va débloquer. Mais ma yella tu arrives pas à maîtriser l'idée de jeu, neɣ amek i qqaren tura, la maîtrise du jeu, la maîtrise d'un match, ulac. Oui. Ah, quand même, tu arrives même pas à construire des actions. Quand même, i teqqar ara nekkni, bon, d'accord, on n'a pas de grands joueurs. Beṣṣeḥ, amek i qqaren tura, ur nesɛi ara une grande équipe. C'est une équipe moyenne. Oui. Mais à l'image des autres équipes. Oui. Akken comparer, xas ǧǧiɣ tura CRB, la ɛlin. Ad d-nini tesɛa la meilleure équipe, et cetera. Ok. Mais Lmuludiya, l'USMA, Cclef, wigi akk sɛan des joueurs moyens. Oui. Et tu arrives pas à produire un jeu équipe-seul. Donc, quand même, il y a quand même, il y a un problème. Il y a beaucoup de choses à dire là-dessus. Quand même. Yeah. Oui. Donc, nekkini am ṛṛay-iw, lukan am ṛṛay-iw, oui, c'est pas l'entraîneur qu'il faut à la JSK. Ilaq wayeḍ. Ilaq wayeḍ, ilaq, la JSK, ilaq-as un entraîneur un peu spécial. Oui. C'est pas un Tunisien, un Algérien. Ah, nous, llan même des Kabyles un peu partout, بصح. C'est des vrais Kabyles, sɛan un grand niveau, ṭṭfen des grands centres de formation un peu partout dans le monde. Et l'Afrique, et la Belgique, et Fransa, llan. Oui. Yella, donc, ay ufan, ay ufan. Oui. D isem-nsen i iruḥen, wama ẓriɣ llan. Yella yiwen qqaren-as Ayt Ɛebdelmalek, acḥal d abrid yekka-d yid-neɣ akkagi, en direct, ihḍer-d yid-neɣ, c'est vrai, bon, tura atan i le Soudan, il s'occupe du Soudan, pratiquement. Fkan-as confiance dihina, d lɛali, amer d lebɣi, pourquoi pas? Pourquoi? Acu ur t-id-ttawin ara? Ay ufan la direction-agi, ils vont instaurer, amek i qqaren tura, maɛlic, amek i qqaren, on va pas les condamner, neẓra belli ɛetben, neẓra belli ils ont d'énormes difficultés, maɛlic, on va pas, amek i qqaren tura, les condamner tura. Mais ay ufan ma yella sɛan kra, amek i qqaren tura, nniya i lxedma dɣa d ṣṣeḥ. Oui. Normalement, mi tfuk la saison, ilaq quand même, ils vont restructurer le club à tous les niveaux. Yella, llan diɣen, llan kra diɣen, nessen-iten, Ǧamal Mennad, Fergani, ils sont capables ad xedmen quelque chose i la JSK. Llan, ak-id-qqareɣ, il faut savoir le faire, le bon choix. Il faut restructurer le club à tous les niveaux. Oui. Le staff technique, ad d-tawiḍ un staff, amek i qqaren tura, étoffé, igulmen, ay ufan maɛlic, ad d-tawiḍ, amek i qqaren tura, une bonne pointure, ad s-d-ternuḍ, pourquoi pas, les enfants de club scénaristes. Voilà. Par exemple. Absolument. Ih, taluft-agi n les recrutements diɣen, nekkini pour moi c'est faux. Xaṭer tura ma yella tebɣiḍ ad d-tawiḍ un joueur renommé, ilaq ad d-tawiḍ dɣa win imanen. Vraiment une star. Ur yettawi ara isem. Oui. Ma ara d-tawiḍ yiwen avec, tu vas le payer cher. Il faut quand même ad k-d-yawi. Et normalement. Il est minimum 50 % de l'équipe. Sinon, nesɛa les jeunes. Win i k-d-isawalen dɣa tura, il a touché à quelques points logiques, vraiment raisonnables. Oui. Awi-d des jeunes joueurs, amek i qqaren tura, i yesɛan un talent iban, tu vas les exploiter à l'avenir. Oui. Deg-s, c'est un joueur qui va donner, i yesɛan un talent, il va s'exploser, deg-s le salaire qui va pas être trop cher, u deg-s i yewwi lfayda. Ala nettwali tura société des noms à la JSK, tewwiḍ des joueurs, tu as perdu sur toute la ligne akit-sen. Ulac acu i k-d-fkan maḍi, ad nxelleṣ-ten avec des grandes sommes d'argent, oui, ad ẓriɣ belli llan beaucoup d'autres joueurs axir-nsen, ur ten-yettaǧǧa lḥal, ur ten-iɣiḍ lḥal. C'est-à-dire, ils sont improductifs, improductifs, yernu ttwaxellaṣen. Ad ilin kra n les joueurs, des éléments jeunes, ẓran belli ttaken-d axir n widak i d-wwin s les grandes sommes d'argent. Oui. Ur yeqqar ara, ils vont pas dire amek. Nekkni, on se donne à fond, on sacrifie. Anu, amek i qqaren tura, niveau-nneɣ axir-nsen, baqi la ttawin double, non, nekkni d at uxxam. C'est logique. Donc, amek i qqaren tura, ça va pas lui faire plaisir. Ayɣer i k-d-nniɣ, en général, il faut changer de politique. Il faut restructurer le club à tous les niveaux. Oui. Inchallah kan, inchallah kan, inchallah, ad ḥellin au moins une participation africaine. Inchallah. Inchallah, au moins, parce que ils ont quatrième, neɣ troisième, neɣ quatrième, bac ad kkin la Coupe de la CAF. Voilà. Aseggas-agi, il faut pas trop rêver, amek i qqaren. Maɛlic. Acu kan, amek i qqaren, l'année prochaine, amek i qqaren, on va pas trouver d'excuses. Oui. Oui. Aseggas-agi, c'est une période de transition. Ad nili neɛqel, ad nili sage, ok. Nefhem-iken-id, ad yili Rebbi yid-wen, on est d'accord, on va vous soutenir, et cetera. Mais aseggas i d-ileḥḥun, c'est autre chose. Twalam kullec, lḥemdullah, llan-d les sponsors, kullec débloqué. Teḍra une expérience. Ma yella tebɣam vous tirez, amek i qqaren tura, toutes les conclusions, il y a pas d'excuse et l'année prochaine, ur txeddem ara vraiment. Oui. Qqaren tura ayen i ilaqen à tous les niveaux. Absolument. Donc, ẓriɣ nekkini ccɣel les anomalies, ccɣel yessefqɛen. Ussan-agi, i leɛnaya-k, c'est flagrant, les arrières latéraux ulac. Oui. Très fragile défensivement. Amek ur xeddmen ara changement, comment faire, ok? Amek, akamyun, akam, isem-is, l'arrière droit-nni, neɣ isem-is, Anwa, Buxencuc, neɣ anwa i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Smekti-yi-d l'arrière droit. Xaṭi, l'arrière droit, win yellan ilɛeben ilindi, arrière droit. Yella Kerrum, yella Kerrum, yella, Kerrum, Kerrum, il était ilindi, il était le meilleur espoir en Algérie. Il est meilleur espoir. Iɣab akk yisem-is. Même pas. Anɛam? Iɣab akk yisem-is. Abrid-agi ikunvuki-t-id, mais ur t-islɛeb ara. Ulac, xedmen-t ar ufrigu, ulac. Il a condamné. Ur s-yefki ara les chances. Ma, allô? Ih, ih, akin selleɣ, akin selleɣ, akin selleɣ, akin. Ma ara tesɛuḍ, ma ara tiliḍ un éducateur, un bon entraîneur, ma ara tesɛuḍ un bon joueur, mais il est jeune, il a fait un passage à vide, maɛlic, mais tu es là pour le réencadrer. Oui. D kečč ara t-iɛiwnen, d kečč ara s-ifkan les chances, d kečč ara t-imotivin, d kečč ara t-iḥerṣen les entraînements, ad yuɣal à niveau-ines. Parce que yesɛa un talent, déjà, ilindi neɣ slilindi, il était classé meilleur espoir. Oui, absolument. Ad nuɣal le côté gauche. Oui. Isem-is, wagi i ilɛeben tura, défensivement, il est limité. Yessekcam-d Neccaṭu Mayna, il est mieux que lui. Oui. Ur d-nniɣ ara parce que c'est un enfant de club, ad s-nexdem l'avantage. Mais ilɛeb, ibeggen-d belli axir-is, axir n Ccixi. Oui. Ur ẓriɣ ara ayɣer ils sont tête ad ten-iselɛeb. Umayna, flagrant, nekkini walaɣ les matchs-nni n Ɣilizan, walaɣ win n Tlemsan, et cetera. Il y a un énorme problème i l'axe défensif. Énorme problème. Imi yelɛeb Ṭalaḥ Suyad. Amek armi yexdem ala le changement? Amek armi ibeddel ala tactiquement armi ttwankisi? Ayɣer condamné Doumbia ur s-lɛaben ara? D ṣṣeḥ. Il y a des éléments, il y a des éléments i l'espoir. Izmer ad ten-yeg Ḥdifa, Ben Salem-nni llan. Ad d-fken xir n wigi. Il y a beaucoup d'anomalies, j'arrive pas à comprendre ayɣer amek. D ṣṣeḥ. Pourtant, c'est flagrant. Ur teqqar ara ur tessinem ara. Quand même. Non, c'est la réalité. Tout le monde nrumarki merra, imdanen akk i t-rumarkin Kerrum, acḥal aya ur d-iban ara. Nrumarkin akk Doumbia, Doumbia daɣen ur s-uraren ara. Acuɣef, amer d lebɣi la JSK ad d-communiquer kac ḥaǧa fell-as, ad d-tini, même Ɛmara Swayeḥ, normalement, ad d-yini awal, est-ce que ttewjden, wejden ara, neɣ ils sont indisciplinés, neɣ ma yella kac ḥaǧa. Oui. Ah, quand même, on demande des explications ɣef annect-agi, quand même. D ṣṣeḥ. Ah, tbeddeḍ dinna tettsabuṭiḍ n club neɣ kan ad tferriǧ, neɣ? D ṣṣeḥ. Tura lukan d ayagi i yellan, iwet akk yes-sent, à la rigueur, maɛlic. Win tesɛa des armes, tesɛa des atouts, tu ne les as pas exploités. Les arrières latéraux, la twalaḍ akka i teqra, ulac, ixdem ala changement. I l'axe, ulac, ixdem ala changement. Akka Ben Saḥani, 40 n les matchs i s-yefka, il n'a rien démontré. Au lieu ad yefk la chance i les jeunes, ad d-fken axir-is, netta non, kif kif. Les mêmes erreurs, les mêmes erreurs, quand même. Oui. Ah, quand même. D ṣṣeḥ, tesɛiḍ. Quand même, anda i d-ixdem un argument, cwiya, quand même. Ah, il faut, quand même, il faut, le président, il faut qu'il bouge. Ah, win aql-ik le président, tu dois intervenir. Ad yefk Rebbi ṣṣlaḥ ar zdat a Racid. Ok, côté technique, d'accord. Tanemmirt-ik a Racid. Lḥaṣun a Cadil. Ya, semḥ-aneɣ ma nɛeṭṭel. Maɛlic, maɛlic. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa deg wayen txedmeḍ. Ad k-yefk Rebbi afud ameqqran, ṣṣeḥḥa, bon courage a mmi Muḥ, ala ṣwaya. Jmaɛin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-iḥrez Rebbi. Slama. Tanemmirt, Allah yesselmek. Tanemmirt. Aya, slama. Tanemmirt i Racid, di Lezzayer i d-yessawel, yewwi-d awal ɣef terbaɛt n la JSK. Ass-akini tella-d une réunion urgente deg uxxam n la JSK, anda umbeɛd yewwi-d awal fell-as Racid Azwaw, nesla-d yani i Yazid Yarican, ma tebɣam ad nɛiwed ad as-id-nsel, i Yazid Yarican, d acu i d-yenna ass-akini, surfet-iyi, ad syiɣ ad ssaliɣ, voilà. Ad s-id-nsel i wawal i d-yenna Yazid Yarican, imi tfuk temlilit n la JSK akked CRB, ulac ar ulac, yewwi-d awal azal n 4 dqayeq. C'est intéressant ad as-id-nsel d acu i d-yenna Yazid Yarican. C'est intéressant ad as-id-teslem. Slewt-as-id i Yazid Yarican d acu i d-yenna mbeɛd imi tfuk temlilit gar CRB akked la JSK. Tikkelt tis snat ara d-nesɛeddi ṣṣut-agi azal n 4 dqayeq, yewwi-d aṭas ɣef aṭas n leḥwayeǧ. Umbeɛd ass-agi tella-d une réunion urgente de la direction de la JSK, ur d-yeffiɣ ara un communiqué ad d-yessefhem d acu i d-nnan. D Racid Azwaw i d-yewwin awal ɣef temlilit-akini, netta akked yiwen uneɣmas, Kadi Nazim. Kadi Nazim i d-yefkan un point de situation, d acu i s-d-yenna di la page-ines Facebook s taɛrabt, ma tebɣam ad twalim d acu i d-yenna, nefka-awen-id une petite traduction akka s teqbaylit. Tura ad s-id-nsel i Yazid Yarican d acu i d-yenna. Asawaḍ ɣur-s. وفيما يخص المقابلة تاع اليوم والجمهور الغاضب هذايا، نظن باللي المقابلة تاع اليوم ما يخفالكمش باللي لعبناها مع فريق اسمه شباب بلوزداد، فريق اللي راه domine le championnat national pendant 3 années. الفريق هذا اللي فاز علينا العام اللي فات aller-retour، Cette année فزنا عليه بملعب 20 أوت، واليوم تعادلنا معاه. On est toujours en deuxième place. Je pense, à mon avis, c'est pas une catastrophe. ما كاش اللي ما يحبش يربح المقابلة هذه. Donc on a fait tout pour gagner، الله غالب ما جاتش. Mais on est toujours deuxième au classement. ومازلنا نسعاو باش إن شاء الله on déclenche en fin d'année une place au podium. Mais ما يخفالكمش ثاني بلي la venue تاعنا حنايا جات dans des circonstances و dans des conditions اللي الجميع كاع يعلمها. Les obstacles اللي راهم كاينين jusqu'à présent. Le recrutement اللي كان الله غالب ندار. Donc on n'avait pas tout le temps باش شغل نبريباريو une équipe نتاع كيما حبينا حنا. On avait trois recrutements في الميركاتو اللي je pense ثاني à mon avis انايا باللي درنا des trois joueurs اللي ils ont apporté le plus. Et en fin d'année نديرو le bilan تاعنا ان شاء الله. ونقول les supporters تاع la JSK باللي le club راهو بخير، il faut pas s'affoler. وهذه هي. Par rapport ثاني نقدر نقول لكم باللي les joueurs actuellement راهم خالصين في le cinquième mois تاعهم، les primes راهم داين كاع les primes تاعهم، بقى لهم cinq primes اللي مازال ما توشوهمش، ال personnel خالص، les staffs خالصين، des dettes اللي كنا نتخبطوا فيها من quelques fournisseurs on les a payés، la dette تاع CRL في الميركاتو هدايا on a payé. Je pense à mon avis بنادم ما لازمش au bout de 6 mois ولا 8 mois لازم تولي، هذه هي. Le football est fait ainsi، الله غالب. Donc حنايا بنادم يخمم باش هاد l'équipe ما يكسرهاش، باش هاد l'équipe en fin de saison يدير une bonne préparation avec un bon recrutement اللي يشرف هاد الفريق. Mais بنادم واش يقدر يدير كي يجي ويلقى الفريق خلاص avec des licences، 28 licences déjà خلاص كانوا ندارو. On était obligé de libérer quelques joueurs pour pouvoir recruter. Donc ماشي حاجة قال اللي راهي في يدنا واللي حكمنا الفريق العام الماضي وكان عندنا الوقت في ال recrutement الاخر. اليوم من حقهم يحاسبوني، mais à mon avis شغل il faut pas s'affoler. نستناو la fin de saison، on essaie ان شاء الله d'arracher هاد la deuxième place باذن الله ما تروح لناش jusqu'à la fin de saison، ونديروا ال bilan تاعنا ومن بعد en fin de saison فيها خير. Je pense انا que l'équipe elle a un problème à domicile. Déjà par rapport le terrain, par rapport, je ne sais pas, ils ont peut-être un complexe à domicile. تشوفوا l'équipe, elle joue à l'extérieur, elle joue mieux qu'à domicile. Même moi, personnellement, j'arrive pas à comprendre le problème, il se pose à domicile. Et donc, les joueurs, بالك ils se sont donnés à fond, donc ما نقدروش نهضروا على les joueurs, parce que les joueurs كيما اليوم داروا un faux pas, ils ont gagné des matchs تاني à domicile, ils ont gagné des matchs à l'extérieur. On a parlé, en fin de saison, إن شاء الله, on va faire le point. Il y a des joueurs vraiment les ما نقدرش دوك نهضر على les joueurs. En fin de saison, vous allez voir. Voilà, teslam-d Yazid Yarican, aselway terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, mbeɛd imi d-tfuk temlilit gar la JSK akked CRB, anda tfuk ulac ar ulac, i tikkelt nniḍen la JSK deg unnar-is ur texdim ara un bon résultat. D acu yenna-d, c'est pas une catastrophe, donc teslam-as-id globalement, yewwi-d awal d acu i yexdem leqdic, les salaires, aṭas n leḥwayeǧ i f-id-yehder. Tzemrem ad as-teslem encore une fois, ma tebɣam ad as-teslem, ad t-id-neǧǧ dakini, u ad d-nexdem un extrait, ad as-id-teslem mbeɛd. Voilà d acu i zemreɣ kan ass-akini ad t-id-iniɣ donc i tedwilt-akini. Voilà, qqimet-d yid-neɣ. Akka newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi, ass n ssebt 7 maggu neɣ mai 2022. Qqimet-d yid-neɣ di la chaîne-nneɣ, ttilin isallen, ttilint des vidéos, siyut ad tabonnim ɣer la chaîne-nneɣ diɣenni, u bien sûr, il faut ad txedmem des commentaires. D acu les commentaires? Weznet d acu i d-tettarum. Nekkni ur nḥemmel ara les commentaires usefsed, ur ten-nqebbel ara. Nḥemmel les commentaires ibennun, des idées, des critiques objectives, positives. Voilà, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, dima Kabylie News Télévision à votre service. Nettawi-d diɣenni isallen sya u sya, anda bɣun ilin, mačči ḥaca addal, nettawi-d ɣef yidles, ɣef wayen nniḍen, ayen d-iḍerrun akkit dakini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.